Tuni jingkah jong hi tulai hi mipi natohna a kichol phat ti diham, tahsa dammo na jeh a December lha pat na kichol jou hi doctor hon tahsa hung kisuhjang jep ding ati jeh uva hi tuni hi jingkah kahung lhai le le hin ei dinga hi Bible kichoi a Pathen thusei hi Pathen natoh hitapon tin, i line jong hilou ahi jeh chun. Amavang Pathen naitohna thei pen chu nam sunga imi isa ho, genthei hahsa ho panpi ding, kithopi ding, a el a keng uva din ding ti hi thupi ahin, thilpha bol u hite ti ahin. Pathen phasah hile tahsa damna jong eipen tin, mipi natohna hi kile kit ding. Hichu thanopna lam jong ahin, ikipehna jong hidingin katahsan in, chule Pathen in eipeh jong hidingin katahsan in, kile kit ding kati ahin. Organization hi eiti ma jong um nan ahin, ken kum get val kahin jui, kahin kingaipi ti di tam tin, ka organization mama kile kit ding kati ahin. Pathen phasah hile dam hung kidam in tin, tengle ibol dinga pha, itoh dinga pha, mipi dinga ka organization a dia TSA mina toh kit ding kati ahin. Min iti eilah ding thupi kasapon ahin. Ken iti katoh dem ti thupi kasah jing jing khat ahin. Hichu ka organization kadammo sunga eingailutna kalesah phat in kagel in. Nang Pangmol le Kholi Pangmol chule Motbung kigam kichin ahitan, ahin kom ni Motbung hi. Sei banga chu.